Lu liat juga ya? Iya tuh, ih jijik banget sih. Ya elah nih anak berdua. Belum pada mandi? Ih, gimana mau mandi, Umi? Udah air bak mandinya butek, terus ada kolornya. Ih, jijik banget. Kolor di bak. Jangan suka ngarang ya. Kolor siapa ngelunjak masuk bak? Tahu tuh, kagak ada yang mau ngaku. Lu ya cengar-cengir, pasti kelakuan ente kan, ya? Mahmud, ente makin gede makin mirip sama abah ente. Ini 5 tahun lu nyiksa gue. Banyaklah orang yang bilang lu muke gile. Ini, aduh, seger bener nih. Ada, Pri. Mana sih pakai jatuh segala lagi? Ya salah. Ada aja nih. Dosa apa tangan kanan aneh sampai ngejepit begini. Perasaan aneh kemarin aneh nyuri pulus bini aneh pakai tangan kiri. Tapi sekarang tangan kanan aneh nancep. Aduh. Oh, lagi ada ulangan ya, Bang? Kagak ada. Loh, kok pagi-pagi udah belajar? Tumben amat nih si Abang. Laila, emangnya belajar ada ulangan doang, abe? Kagak kan? Oh iya. Lupa. Emangnya lagi belajar apaan sih, Bang? Nih, gue lagi nulis surat buat cewek gue. Oh my God, tobat. Makan soto sama babat. Punya suami kok ya, kerjanya molor terus. Pi, bangun, Pi. Ini udah jam berapa? Loh, Pi, bangun dong. Ini udah jam berapa ini? Mami, kenapa kau tarik selimutku, Mami? Kini anakku. Tahu nggak? Ini selimut udah 9 bulan 10 hari belum dicuci. Makanya bangun dong, cari kerja, get real job, man. Cepet banget sih jadi pengangguran. Nyesel tahu nggak Inyong tuh ya, kawin sama brondong. Mami, kau selalu bilang pengangguran. Pengangguran itu kan dulu. Lah kalau sekarang? Ya masih lah. Laila, Mahmud, jam segini belum pada mandi. Emang kagak sekolah? Itu, Mi. Kamar mandinya masih dipakai sama Abah. Bilang tuh sama Abah ente ya. Air di bak mandi tuh jangan dihabisin. Soalnya kagak ada air lagi. Pompanya macet. Nih, Umi menumpang nyuci bayam aja ke rumah Bu Gusur. Bilang. Iya, Mi. Bah, airnya jangan dihabisin ya, Bah. Ya elah, ya anak ngomong apa kumur-kumur. Ya, kalau teriak nih kayak Umi gini nih. Bah, airnya jangan dihabisin. Pompa lagi macet. Kagak ada air lagi. Tenang aja. Ente kagak usah khawatir. Aneh mandi, air kagak bakalan habis. Masih full. Next time, kalau jam segini masih tidur, bukan selimut yang Inyong rendem, papi yang Inyong rendem. Ya suami gak kreatif, gak inovatif, gak produktif. Assalamualaikum. Fatimah, lu kebiasaannya kalau masuk rumah gue tuh ya nyelonong aja langsung kamar mandi. Ye, ayo denger dari luar, soalnya Bu Gusur lagi ngomel. Ngomel sama siapa sih? Ya ini, sama suaminya Inyong. Kok ngomelnya sama ember? Lah, suami Inyong sama ember kan sama aja. Just the same. Buktinya jam segini aja masih tidur. Gak kreatif. Kayaknya kagak ada sama-samanya sama ember. Lah, terus suami Inyong mirip sama apa? Mirip gayung. Bengawan Solo, riwayatmu ini. Waduh, Pak Robi lagi kipas-kipas pisang apa comro tuh? Dua-duanya benar. Tiap pagi sarapan saya pisang sama combro. Mau, Denisa? Enggak deh, Pak. Makasih. Nggak nyambung banget sih makan pisang sama combro. Lah, terserah saya dong. Udah bagus kita bisa sarapan. Oh, nih berarti sama emang di rumah aye. pompa kita bareng ya? Ya, kalau airnya mati Nyo nggak bisa nyuci. Untung nih ayo udah kelar nyuci sayuran. Makasih ya. Apa, Mami? Airnya mati. Berarti nggak jadi nyuci dong. Papi, itu selimutnya mau dibawa kemana? Aduh, Bu Gusar. Papi, itu selimut mau dibawa kemana? Mami, aku mau tidur lagi. Aku mau melanjutkan mimpiku yang indah. Dasar pengangguran nggak tahu diri. Nih ya, kalau ayah punya laki kayak begitu di rumah, udah ayah lempar tuh sama ember. Slep, slep. Fatima, jangan ketawa-tawa aja dong. Tolong bukain. Makanya Bu Gusur, lain kali nih kalau mau berantem tungguin ayah balik dulu. Itu embernya mau dibawa kemana? Balikin. Ember? Iya. Yakin pengen dibalikin nih? Iya. Benar? Ya iyalah. Oh, udah gue balikin. Bengawan Solo riwayat. Ada apa tuh, darling? Pagi-pagi tuh udah marah-marah. Ada apa? Dari tadi saya suruh ngisi air, hah? Kenapa gak diisi? Saya mau ngisi kembang. Tadi pagi Dedi sudah mau isi, tapi kerannya macet, airnya nggak keluar. Mungkin pompanya rusak lagi. Rusak lagi. Masa seminggu rusak 7 kali? Makanya bilang tuh sama Pak RT, beli pompa air buatan luar negeri, biar awet. Buatan dalam negeri mana ada yang awet, hah? Dalam negeri juga ada yang awet. Apanya yang awet? Korupsinya. Aduh, kenapa, darling? Kenapa lagi? Gak lihat apa saya jatuh? Tolongin dong! Iya, darling. Ayo. Aduh. Sebentar ya, darling ya. Aduh, kenapa ini? Aduh. Jadi gimana sih? Bukan nolongin saya, malah nolongin Dewi. Aduh, darling. Kita harus mengutamakan tetangga daripada kepentingan pribadi, ya. Alah, bilang aja mau pegang-pegang Dewi, ah. Geli. Siap. Lu liat juga ya? Iya tuh, ih jijik banget sih. Ya elah nih anak berdua. Belum pada mandi? Ih, gimana mau mandi, Umi? Udah air bak mandinya butek, terus ada kolornya. Ih, jijik banget. Kolor di bak. Jangan suka ngarang ya. Kolor siapa ngelunjak masuk bak? Tahu tuh, kagak ada yang mau ngaku. Lu ya cengar-cengir, pasti kelakuan ente kan, ya? Mahmud, ente makin gede makin mirip sama abah ente. Lah lu jorok tau nggak? Mi, Mahmud aja kagak jadi mandi gara-gara tuh kolor. Kolornya si abah kali tuh, Mi. Mahmud, enak aja lu nuduh abah. Emang otak abah lu didengkul apa? Bener kan? Sembarangan aja kalau ngomong. Kolor siapa lagi? Bang, ngaku aja tuh kolor abang. Ini lagi kalau ngomong suka sembarangan. Coba lu cium tuh kolor, bau aneh apa kagak? Lu kan apa bauannya? Justru itu, kagak usah nih. Dicium baunya udah semriwing sampai ke sini. Banget. Lu ya sama suami sendiri suka fitnah. Fitnah lebih kejam daripada kolor. Fitnah. Nih, siapa lagi yang punya kolor pakai batu nisan kayak begini kalau bukan abang? Bener nih, besok Dewi ulang tahun mau ditraktir. Oh, betul lah. Jalan-jalan ke mall. Betul kali. Kapan aku pernah bohong? Pokoknya apapun yang Dewi minta, abang kasih. Asalkan Dewi jangan minta malu aja. Emang kenapa? Sudah tak punya malu aku. Masya Allah. Jakarta udah macet. Parkir sembarangan. Emang di jalan punya nenek moyang lo? Gimana aneh mau lewat nih? Ya Allah, beri hambamu petunjuk ya Allah. Ye? Amin.